What's up guys? Ano tag katungan karon guys? Limangin hasta guys. Manglimango dai, manglimango. Ano guys, katungan ni guys. Dire guys, na mga tuway dire guys. Ano dahang tuway dire guys. Tapos ano guys oh. Ha? Tuway ni guys. Pwede may mga tuway karon guys, kay mga limango mi guys. Mga hong kawit guys oh. Oh, napa guys oh. Waday guys. Nay tuway guys oh, isa ka bok guys. Daghang nagtuway diri guys. Kung gusto mo manuway guys, hala, panuway mo. Aw. Oh, napa oh. Oh. Tuway na guys. Napa oh. Muna guys, oh napa guys oh. Pwede may manguha na ron guys. Bakit ora ta mo saon? Pagpangitag tuway. Muna kung gusto mo manuway guys. Ala sige guys, panuway mo.